Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi nih sama gua Bang Adin si Koki Kebon di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, nih gua sekarang lagi ada di gawiran sawah nih. Tuh, pokoknya adem banget. Bekasnya lagi malam abis hujan tuh teman-teman. Lihat tuh air pada ngeluyah noh. Di sono ada mata air lagi rocok kayak bening banget tuh. Sini kayaknya gua mau ke sono noh teman-teman. Kita nyari bahan makanan yang bisa kita olah. Kayaknya lebah sono masih gembel banget loh. Yuk teman-teman, sekarang kita ke sono dulu noh. Kita nyari bahan makanan yang bisa kita olah. Yuk teman-teman. Berat banget tas gue nih. Oh teman-teman, nih gua mau jajag alam ke sebelah sono noh. Kita sambil belusukan, sambil nyari bahan makanan yang bisa kita olah teman-teman. Wah teman-teman, kebetulan nih gua lagi ada di kebun nih, ada banyak cabai tuh. Ini tanaman warga sekitar sini teman-teman, petani. Oh, cabenya pada ngeringkal begini cabai, nah, ada yang hijau tuh. Kalau ini cabai keriting hijau teman-teman. Ini keritingnya belum dibonding kali teman-teman. Wah ini yang merah nih. Ini yang pedas bener teman-teman. Ini Kalau gua salah. Masih kuning itu, Bang, ya? Iya, kayak cabai kaliber gitu. Itu ada yang nonton tuh warna merah. Wah nih, ini. Ini udah tua nih. Udah mulai semu-semu tuh. Iya. Merah-merah dikit gitu. Kalau udah matang mah enak tuh, gado. Ayo huha huha. Yuk teman-teman, kita lanjut lagi. Noh, sebelah sono noh kayaknya masih anu banget, masih rongkom. Noh, butakan sono noh. Yuk kita nyari bahan makanan sono yuk. Sambil ancang-oncang teman-teman. Yuk sono yuk. Sip. Oh teman-teman, kebetulan banget ini cuacanya adem banget, mendung. Padahal mah udah jam 10 teman-teman. Kalau nggak matahari udah mentereng panas ini. Tapi kayaknya masih teduh. Kita ke sebelah sana lagi teman-teman. Kita anjong-onjong. Di sini mah tuh masih banyak banget perambutan, masih diampiak-diampiak banget teman-teman. Oh, sakingnya hayal ini lagi nggak musim rambutan, jadi tiba ada daun doang tuh. Sampai lebet banget daun, gembel-gembel banget. Aduh, tempat kambing ini mah enak. Tuh teman-teman, noh, tempo dah sebelah sono noh perkebunan warga noh. Iya. Di sono banyak pohon sereh noh, sama pohon lengkoas teman-teman. Singkong juga kayaknya, Bang, ya? Oh, singkong ada noh, coba sono noh, pojokan sono, butakan sono. Kalau di sini mah kayaknya enak banget ya. Kalau apa bumbu-bumbu dapur kayaknya nggak nyabut dewek. Lengkoas banyak, setelah sereh juga banyak, enak banget deh pokoknya kalau itu tinggal di kampung begini mah. Apa gua ada, asal mau rajin nanam ya teman-teman. Iya. Iya, tanahnya gua subur banget di sini mah. Dan kali nanam gua montok-montok banget tuh. Yuk lah teman-teman, kita kesel lagi. Jangan ngoceh mulu. Ntar gua dikatain burung beo lagi. Wah teman-teman, ada anu nih, pohon hijau tuh, pas banget. Daunnya tuh sampai muda-muda banget teman-teman tuh, lebar-lebar banget tuh. Cakep banget teman-teman. Aduh, sayur asem sedep banget itu, Bang. Bukan sedep lagi, pokoknya enak banget sayur asem mah. Apalagi campurinnya daging 2 kilo. Wah. Jadi makan daging gitu. Oh teman-teman, kita ke sebelah sono dulu. Yang mana masih hijau banget sebelah sono. Nyok, kita longok ke sebelah sono, nyok. Yuk. Wah lah teman-teman, oh, sawah tuh bekasnya udah pada panen teman-teman. La ilaha illallah, ini selokan banjir teman-teman. Air sampai kayak gini tuh, sampai ngerapiak banget tuh. Orang lagi malam habis hujan teman-teman. Iya, Air kelebu. banyak banget tuh. Gua jajagin dulu ah. Kita ke sebelah sono dulu teman-teman. Kita anjlok-anjlok nih. Tapi sawah di sini teman-teman masih belum digarap teman-teman. Mungkin petaninya belum pada kecandak kali. Repot. Kalau garan juga ini, biar raji. Di tengah sawah jalanannya udah cakep banget teman-teman. Udah keker banget, agak kakinya blok lagi dah. Soalnya. Roman kebakan. Tenggakkan Roman sampai racep, teman-teman. Coba lihat dah, tembok noh. Iya, oh, no, Bang, no. Oh iya, kayak gonut, sampai cepak-cepok banget. Gua jajakin dulu ya, lupa ya. Ya. Lumayan, teman-teman, sebetis. Tapi tenggakannya banyak banget, Tapi teman-teman. ini di wungan ini doang, Bang, kayaknya. Ini cuma sebutakan ini doang tuh. Udah dibendungin semua. Teman-teman. Bagaimana kalau kita timba ini nih? Eh, Bang, kering, Bang. Hah? Kering nggak? Lah kering. Ilok atau nggak kering? Sampai sore. Kebangetan. Kalau tiba ngebendungin ono doang kita tutup. Oh, itu tutup itu ya? Iya, lah ono udah gede banget tuh. Betul, iya ada tenggakan tuh. Kacep banget. Agak dalam-dalam amat udah. Mau timbahin lah gua mah. Roman ikan banyak banget tuh. Oh, giring dulu kayak sana, Bang, giring dulu, Bang, biar pada masuk ikannya. Iya, Digiring. Turun udah. Udah turun udah sana noh. Kita balik lagi, kita turun. Iya. Kita cek dulu, teman-teman. Lumayan dah. Enggak, karena pakai gitu racep banget. Yang gede. Teman-teman, tuh ikan yang pada ngambak situ gua mau giring dulu kerja masuk ke dalam. Ntar gua kurung sana loh. Eh, saya jaga sebelah sini, saya jaga sebelah sini. Iya. Ayo, Bang. Gua budak-budak dulu. Oh, sono, Bang, lari ke sono, Bang. Ke sini ya? Iya. Kerja masuk sono, Bang. Tuh, pada masuk dah. Pada masuk, masuk, masuk. Wah, teman-teman, tinggal kita tutup doang ini nih. Tuh. Penyari lumpur udah. Ini kebetulan, teman-teman, spot kita pas banget di pinggir jalan raya tuh. Tapi pinggir raya, jalan raya kampung dalam, teman-teman. Wah, tutup bakal yamen dah. Nyari lumpurnya dulu, teman-teman. Kali kerukan udah banyak banget lumpur ya. Nah, ikannya nih di dalam udah kekurung semua. Iya udah nggak kemana-mana ya. Iya. Nah, kemana-mana, mau kemana, mau nanjak ke atas, mau bawa motor, ribet. Mau naik ojek. Naik ojek gak ada sini mah. Ini kita nimbainnya pakai apa, Bang? Hah? Kita nimbainnya pakai apa nimbainnya? Iya. Nimbainnya pakai apa nimbainnya? Nimbainnya nih. Heeh. Nimbain pakai apa gua? Gua pakai kenceng aja dah. Kenceng gua ada di tas. Oh, teman-teman, kencengnya udah gua keluarin. Tas gua gantungin di bun pete tuh. Sekarang gua nimbain dulu dah. Bismillahirrahmanirrahim. Syukur-syukur dapat yang kayak betis. Oh, ikan. Bukan. Ula. Orang tong dapet yang gede aja gua tuh. Saya injek. Bismillah. Wah, teman-teman. Oh, teman-teman, udah ada hasilnya. Ikan Kayak gitu. sepat. Sepat buta ya? Sepat buta. Wah, Belum kering udah mungut aja, Bang, ya? Ya udah kelihatan tuh. Lumayan, teman-teman, udah kering juga tuh. Ini kalau dihitung-hitung mah ya airnya ada kali tiga mobil tangki mah ya. Segalon. Tiga mobil tangki, rumahnya doang cetek. Oh, udah pada embut noh, teman-teman tuh. Lihat, dikit lagi kering, ntar kita ubek. Nyari tempat dulu nih. Wah, teman-teman, sini banyaknya ikan sapu-sapu ternyata, teman-teman. Ikan pengkinya nggak ada, ikan pengkinya. Iya, mungkin nggak ada. Tuh tadi ngelambak tuh. Tapi ada lagi. Apa tuh? Teman-teman, katanya nangkap ikan di dalam kenceng gampang, ternyata ada susah juga, teman-teman. Kalau campur air banyak mah. Tuh dapat nih tukang kamera. Saya gue comot. Ya. Ikannya gede pun nggak apa-apa. Ini kan kecil ke kamera. Balik konten lah nih. Kayak langsung YouTube channel. Tuh, Bang, tuh. Tuh. Nah itu, sendok dah sama kenceng. Sekalian. Sendok. Seak. Mbok. Nggak nongol. Belum kena. Nggak kena, Bang. Salah nyendok, Bang. Teman-teman. Tuh, nah itu tangan dua. Nyomotnya, waduh, kayak nyomot. Lengan. Tuh. Nyomotnya sampai dua tangan. Dapat sedaun kelor. Bukan tangan dewa dia mendah. Terus subak terus, Bang. Tuh. Mana? Itu ikan. Gua kotok agak ngeliat. Tuh. Nah. Ini loncat. Nih, taruh Tuh, lagi. Nah, ini baru gede, teman-teman. Namanya sepat siem. Kita taruh di sini di pendaringan, di panci. Bang, agak pengen ngebantuin apa? Ikan banyak begini. Iya, banyak. Bantuin turunin nih tuh, kita ngubek. Ntar hasilnya kita bagi dua. Oh, dibagi dua, bagi rata. Rata nih, ada lagi nih, teman-teman. Ngebuang ke sono, no, bak rumput. Tahu tuh. Si abang gua ajak tuh, nangkepin kagak mau, teman-teman. Timbang nyengir doang. Oh. Tuh, dapet. Oh iya. Main dah. Walaupun segini. Kita kumpulin sini kerja banyak. Nah, tuh udah dapet. Terus, Bang, kalau terus, Bang. Aduk, Bang, kerja tandas, Bang, bawahnya, Bang. Apa aja? Itunya lumburnya aduk, kerja tandas sendokin. Itu, begitu tuh. Pokoknya Kandas udah. kalau udah kandas, pokoknya tenang aja dah. Lihat lagi deh, tuh. But-butan. Tuh, ngambang tuh, Bang. Tuh, ngambang tuh. Mana? Nah, itu tuh. Ini. Iya itu ikan. Nah, nyendoknya banyak kebatan lumpur ini sendok. Nah, itu sendoknya. Ngegrep gitu. Oh, kena. Nah, ini maksud saya. Bagian nganterin sana. Kita kumpulin kerja banyak, kerja sepanci. Ah, lo. Lebih baik adut ke sendok. Nah. Tuh. Dapat lagi. Teman-teman, apa retom. Duh, nanjak dulu. Alhamdulillah, teman-teman. Lumayan tuh dapatnya tuh. Ikan apa? Ikan sepat buta, ada ikan betiknya tuh. Nah, macem-macem tuh, lumayan dah. Lumayan segitu Hasil pada. kita jajak alam di pesawahan, teman-teman. Sekarang gue mau balikin lagi ke asalnya. Bendungannya gue mau buka lagi, teman-teman. Gue mau turun lagi, teman-teman. Ini abang. Lumut. Peluru. Iya, banyak banget itu. Iya. Mancing di mana? Mancing di danau-danau. Oh, iya. Teman-teman, gua balik lagi kemarin deh. Karena di sini mah ada air bersihnya no sono. Ini gua mau ngebersihin ikan hasil kita jajak alam tadi, teman-teman. Tuh, lumayan lah. Nah, teman-teman, sekarang kita mau cuci ke sono. Tapi gua nunda tas dulu di sini, teman-teman. Bau berat banget. Dah, taruh air di sini dah. Yuk, teman-teman, kita ke sono no. Oke teman-teman, sekarang gue menyiangin dulu nih, kita bersihin. Hasil kita jajak alam lumayan teman-teman, buat kita makan siang teman-teman. Tuh bantuin gua tuh, bocelin. Ikannya gede-gede banget emang. Iya lumayan tuh. Sepat apa nih ya namanya? Sepat buta kali. Apa? Kalau gua mah sepat siam ini teman-teman. Iya. Saya bisa pencet aja deh bang. Pencet aja. Tambangan ya. Kalau yang gede mah susah. Gede ngelawan, betik ngelawan bang. Ngelawan pencet. Pencetnya kejotos. Itu kuku saya panjang. Berarti di sini ikannya banyak juga ya bang ya? Iya ikannya di sini sepat, ikan sepatnya banyak juga, ikan sepatnya bang ya? Gede-gede nih, emang seger banget tuh. Wah keluar bang tuh. Oh iya tuh banyak banget. Apa ngeberanyai keluarnya? Lompat bang tuh. Alhamdulillah teman-teman, tuh udah gue bersihin ikannya. Sekarang gua mau nyari asem kreteknya teman-teman, atau asem kebon gitu. Itu buat apa asem kretek? Ini tujuannya biar ngilangin gagak amis. Biar tambah sedap juga ya? Iya. Ya teman-teman, kita nyari kali sebelah sana ada noh. Ini, waduh teman-teman, datang ada aja di kebun mah, gampang banget. Tuh teman-teman ada lagi. Lumayan baru dapat 2 pucuk. Banyak banget teman-teman, sampai ngambak. Wah teman-teman, ada sirih Cina nih. Tuh, sirih Cina ini begini teman-teman. Ini sebenarnya banyak manfaatnya. Cuma gua kurang tahu juga manfaatnya. Tapi banyak teman-teman, gua baca di buku, pernah baca. Pohon sirih Cina tuh kayak gini tuh. Daunnya halus-halus, batangnya bening, putih. Terusnya ada ini tuh, kayak antenanya gitu tuh. Sekarang gua lagi nyari asem nih. Ada lagi teman-teman. Alhamdulillah teman-teman, hasil gua jajak alam hari ini dapat ikan sepat. Sekarang gua mau bikin bumbunya teman-teman, biar kagak amis nih. Tuh pakai kunyit teman-teman. Pakai kunyit. Tadi gua nyari asem kreteknya tuh atau asem kebon teman-teman. Ini kita ngulek dulu teman-teman. Wah teman-teman, udah matang tuh minyaknya. Kita cebur-ceburin. Oh, udah galak banget. Dia menang deh. Udah pada ngulet. Dikit-dikit aja dulu. Ledug. Lah teman-teman, udah matang nih. Sampai 3 buah kita nyeburin ikan goreng. Gua angkat dulu nih, terakhir nih. Wah, udah matang. Minyaknya kita tambahin lagi teman-teman. Gua mau goreng. Cabe sama tomatnya. Oh, teman-teman. Oh, cek terus. Sampai karet gua. Karet ban. Ketembak. Bawangnya nih, jangan lupa kita goreng juga tuh. Bawangnya sekepelan. Tomat gua mana ya? Lupa gua. Tuh. Nah itu. Tomatnya cakep banget. Cabenya kurang kali, kebanyakan dikit dah. Biar buket banget. Aduk-aduk teman-teman. Oke teman-teman, udah matang cabai gua tuh. Tomat udah cemong. Tomatnya belakangan kali ngangkatnya, belum matang. Itu tomat udah kisut itu, udah kisut. Udah ya, aduh. Kayak tomat gua masak, baru kererap dikit-dikit. Waduh, mantap ya teman-teman. Itu cabenya jatuh. Jatuh. Bagiannya cemong-cemong dikit kok. Udah pada meletak tuh tomatnya. Belum matang tomatnya belakangan teman-teman. Wah teman-teman, gua mau ngulek cabenya dulu nih. Oh, bikin sambal. Kayaknya bukat banget ya. Cabenya udah gua goreng, jadi empuk nguleknya. Kagak gujeng gua. Oh teman-teman, udah matang daun hijaunya, kelihatan udah kereng banget warnanya. Sekarang gua mau ceburin nih sambalnya tuh, mau aduk-aduk gitu biar lekoh. Wah, lo nyohor banget ini mah. Wah, udah ubak-ubak dah tuh. Sampai kerang banget kayak anu, kayak apa dah? Kayak anu, kayak sifat emak-emak. Ngecek deh. Yang begini. Iya, kerang banget, hitam banget. Wah, ya, mantep banget tuh. Wah, wangi banget teman-teman. Cek deh. Teman-teman udah matang. Gua angkat ya sekarang mah. Warnanya ada yang merah, ada yang hitam, ada yang hijau, iya, ada yang kuning. Warnanya merah, kuning kayak ula-uling. Tuh, wah ilah. Wah, teman-teman, sampai ngegelibak tuh. Ini dikenceng kok enak banget ini. Diadukin ya? Iya, banyak bumbunya. Ntar gua di sini aja aku mah. Gua aduk-adukin, sayang. Alhamdulillah teman-teman, masakan gua udah mateng nih. Hasil kita jajag alam tadi tuh. Oke teman-teman, sebelum kita makan kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Ayo kita berdoa sini teman-teman. Amin. Ayo teman-teman, kita makan sini tuh. Gua makannya di kenceng, bari ngaduk-ngadukin. Oh, cobain nasinya, hasil aduk-adukannya tuh. Nah, teman-teman, enak banget ya. Tuh sambalnya ada daun hijaunya. Gua aduk-aduk di sini dah. Ada ikan sepatnya tuh. Nih, gua makan nih. Teman-teman. Ini hasil olahan koki kebun Bujuk Buneng deh rasanya. Boleh dah teman-teman kalau mau nyobain mas ini dah. Kayak mampir ke tempat gua. Ntar kita jajag alam bareng-bareng dah ke sono noh, ke kebun asruk-asrukan. Ya ikan sepat tuh teman-teman. Deh. Gurih banget. Cogroh, kalau makan mah cogroh enak banget. Oh, teman-teman, ikan sepatan ya. Nih teman-teman, ikan sepat ini kalau digoreng garing, dicabain gini, bujuk buneng deh. Pokoknya rasanya gurih banget, teman-teman. Yang penting bisa-bisa masaknya. Jangan ampe amis. Asal ngilangin amisnya itu udah gurih banget, teman-teman. Digoreng garing, kita pasak sambal, bujuk deh. Makannya di kebun, teman-teman. Waduh, pokoknya kagak ada duanya enaknya. Teman-teman, ada ikan cupangnya. Garing banget, teman-teman. Ini rasanya bener-bener dah. Karena ikannya juga masih seger. Kalau dimasak udah dadakan, wuduk dah, udah kayak enak banget dah. Gurih banget. Oh, gua makan berlahap banget tuh. Alhamdulillah teman-teman, gua makan udah kelar. Waktu juga udah siang, teman-teman. Gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share teman-teman. Satu lagi teman-teman, jangan lupa tuh gambar loncengnya ditotol, dihidupin, biar teman-teman tahu video-video terbaru dari Jajag Alam teman-teman. Oke teman-teman, gua tutup aja dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.